Hay personas que invierten mucho de su tiempo subiendo efectos de sonidos pensando que en un futuro podrán monetizar esos videos. ¿Pero realmente se puede monetizar? Hey, ¿qué pasa, cracks? Sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. En el video de hoy hablaremos de los efectos de sonido y si realmente son monetizables. Y me refiero específicamente a este tipo de videos. Este canal se trata de efectos de sonidos y tutoriales, pero principalmente de efectos de sonidos. Sí, tengo monetizado este canal y también esos videos, pero hace poco me quitaron la monetización por subir ese tipo de videos. Ahora les diré si realmente pueden monetizar o no. Lo primero que tienes que saber es que los efectos de sonidos que estás subiendo no son de tu propiedad y hay cientos de personas que hicieron lo mismo y que lo están haciendo. Es ahí en donde YouTube te lo detecta como contenido reutilizado. Y no solo eso, también darle algo de valor al video, no solo poner una imagen o un video de fondo. Por ejemplo, agregar su voz, su rostro, su presencia básicamente. Creo que es la única forma de que YouTube te lo deje pasar. Como les dije anteriormente, sí tengo monetizados como 40 videos de ese tipo, pero eso no quiere decir que YouTube no me lo detecte como contenido reutilizado. Soy consciente de ello y sé que tarde o temprano los tendré que eliminar. A veces es necesario eliminar unos cuantos videos antes que perder la monetización del canal. Aunque sea tu video favorito, tu video con más visitas, es lo que hay y no nos queda de otra. Ahora les contaré mi breve historia y de cómo pude monetizar este canal y cómo perdí la monetización por 30 días. Yo en el pasado tenía como 1500 videos, de los cuales 1400 eran efectos de sonidos y estaban monetizados. Pero yo los requisitos cumplí gracias a unos cuantos tutoriales. O sea, empecé subiendo tutoriales y videos educativos y después de eso empecé a subir los efectos de sonido. Bueno, después de subir tantos efectos de sonido, ya tenía en mente que lo que estaba haciendo estaba mal, porque venía siendo contenido reutilizado. Después de un año de estar subiendo esos videos, pasó lo peor. Y ahí es en donde me quitaron la monetización por culpa de esos videos. Y al principio me dolió porque invertí bastante tiempo en subir esos sonidos. Aunque parezca sencillo, subir más de 1400 efectos de sonido lleva su tiempo. Entonces decidí eliminar todos esos efectos de sonido y dejar solo los videos que me parecieron originales. Con originales me refiero a sonidos que casi no se subieron a YouTube, o sí lo subieron, pero fui uno de los primeros en hacerlo. Después de eliminar todos los videos, volví a pedir para que me devuelvan la monetización. Para volver a pedir la monetización hay que esperar un plazo de 30 días. Bueno, pasaron esos 30 días y por fin pude volver a pedir. Y me lo devolvieron. El punto es que para recuperar la monetización tuve que deshacerme de todos esos videos. Ahora les vuelvo a decir, los videos de efectos de sonidos como estos no son monetizables. Y en el hipotético caso de que sí les deje monetizar, tarde o temprano YouTube se dará cuenta y les quitarán la monetización. Mi recomendación es que si lo van a hacer, háganlo porque les gusta. Pero sinceramente yo preferiría invertir ese tiempo en crear videos originales y que realmente sean monetizables. Pero eso ya depende de cada uno. Hey, ¿qué pasa, cracks? Para los que son nuevos en el canal, les aviso que no tengo un micro y solo estoy usando el móvil como micro. Y espero que el video les haya gustado. Si quieren más videos como este, dejen sus ideas en los comentarios. Y no olviden dejar sus likes, suscribirse y activar la campanita. Nos vemos en el próximo video.